Adrien et Samuel avaient grandi ensemble dans la vieille maison de pierre à la sortie du village, bercés par les mêmes vents, les mêmes hivers rugueux et les mêmes étés brûlants. Ils avaient partagé les jouets, les repas, parfois même les rêves. Pourtant, dès l'enfance, une fracture invisible s'était dessinée entre eux, quelque chose que ni leur mère, douce et silencieuse, ni leur père, rude mais juste, n'avaient su réparer. Samuel, l'aîné, portait en lui cette gravité que la vie impose au premier-né, ce besoin d'être irréprochable, responsable, alors qu'Adrien, plus jeune de 3 ans, était l'enfant du vent, celui qui riait trop fort, qui sautait par-dessus les clôtures et qui, dans le regard des villageois, semblait promis à d'autres horizons. Malgré cette différence, malgré les rivalités parfois violentes qui éclataient comme des orages d'été, il y avait entre eux un fil, ténu mais réel, tissé de souvenirs communs, d'heures passées à pêcher dans la rivière, à courir à perdre haleine dans les champs, à se raconter, à voix basse, les histoires que leur grand-père inventait pour peupler leur nuit. Les années passèrent, et avec elles, les promesses enfantines s'effilochèrent comme de vieux draps sous la pluie. Samuel resta au village, reprit la ferme familiale lorsque leur père, usé par des décennies de labeur, s'effondra un matin dans l'étable. Il travailla avec acharnement, ajoutant des bêtes, modernisant les outils, redressant la tête face aux tempêtes économiques. Adrien, lui, était parti dès ses 18 ans, sac sur le dos et rêve plein la tête, pour courir après des mirages plus brillants. Il était revenu, 5 ans plus tard, moins rêveur, un peu plus cassé, les mains vides mais le sourire intact, comme si rien de tout cela n'avait d'importance. Samuel, ce jour-là, avait éprouvé un mélange d'amertume et de soulagement. Son frère était revenu, mais à quel prix? La maison familiale n'était plus la leur, elle appartenait maintenant à Samuel seul, qui avait racheté les parts de leur mère mourante dans un accord rapide, signé sans témoin, sans cérémonie. Adrien n'avait rien demandé. Il s'était installé dans une cabane au bout du champ, une vieille dépendance envahie par le lierre, et il avait semblé heureux de si peu. Mais sous cette façade tranquille, sous les regards complices et les éclats de rire au bar du village, quelque chose grondait, une rancéure sourde, une jalousie amère que Samuel n'avait jamais pu nommer. Adrien, même sans fortune, même sans terre, semblait porter en lui une lumière que lui, Samuel, n'avait jamais su apprivoiser. Les gens l'aimaient sans raison. Les femmes le regardaient, les enfants lui couraient après. Samuel, lui, était respecté, oui, mais avec cette distance que l'on accorde aux hommes sérieux, aux hommes indispensables mais ternes. Au fil des mois, Adrien avait commencé à travailler sur la ferme, par gestes, par petites touches, réparer une clôture, soigner une vache malade, guider les récoltes. Toujours sans demander, toujours avec cette désinvolture agaçante. Samuel l'acceptait, parce qu'il était son frère, parce qu'il se souvenait encore de l'enfant qu'il avait protégé autrefois. Mais au fond de lui, une question grandissait, empoisonnée. Qu'est-ce qu'Adrien voulait vraiment? La réponse tomba comme une hache un matin de septembre. Le notaire du village, un vieil homme à la voix tremblante, appela Samuel pour lui annoncer que la vente des terres était finalisée. « Quelle vente ?» demanda Samuel, la gorge serrée. Le vieil homme bafouilla, chercha ses papiers. Adrien avait vendu 3 hectares, des terres héritées de leur père, celles qui bordaient la rivière, à un promoteur immobilier venu de la ville. 3 hectares, disparus en silence, pour une somme rondelette qui avait déjà disparu du compte bancaire. Samuel sentit son monde basculer. Quand il rentra à la ferme, Adrien était là, assis sur le vieux muret, l'air tranquille, un mégot éteint entre les doigts. Leur regard se croisa, et dans celui d'Adrien, Samuel lut l'indifférence, ou peut-être quelque chose de pire, une provocation calme, un défi silencieux. « Pourquoi ?» demanda Samuel, la voix tremblante de rage. Adrien haussa les épaules, un sourire en coin. « C'était aussi ma terre, j'ai juste pris ma part. » Ces mots, simples en apparence, portaient la morsure d'un couteau. La part d'Adrien, c'était le fruit du labeur de Samuel. C'était ces années passées à s'user les mains pendant qu'Adrien courait après des chimères. C'était le futur de la ferme, réduit à quelques feuilles signées dans un bureau froid. Samuel comprit, ce jour-là, que la trahison ne vient jamais des ennemis. Elle vient toujours du sang, de ceux à qui on ouvre la porte, à qui on tend la main. Adrien, son frère, l'avait volé. Non pas par nécessité, non pas par ignorance, mais par pur instinct de survie, ou peut-être par cette vieille jalousie cachée sous les rires partagés. Ce n'était que le début. Le promoteur arriva en novembre, armé de contrats, de projets rutilants et de sourires hypocrites. Samuel tenta de lutter, de racheter les terres, de faire jouer ses droits. Mais l'argent manquait, les banques, méfiantes, ne prêtèrent pas. Les voisins solidaires en apparence, reculèrent devant l'ampleur de l'affaire. Petit à petit, la ferme de Samuel, son royaume silencieux, fut encerclée par des engins de chantier, par des routes goudronnées,
par des maisons uniformes aux volets en plastique. Chaque matin, en ouvrant les volets, il voyait un peu plus de son monde disparaître. Et Adrien? Adrien avait disparu avec l'argent et avec ses promesses oubliées. On disait qu'il était parti vers le sud, qu'il avait ouvert un bar, qu'il souriait encore, sous un autre ciel, à d'autres inconnus. Les hivers suivants furent longs, plus âpres que tous ceux que Samuel avait connus. La neige s'abattait sur les toits neufs des maisons voisines, étouffant peu à peu les souvenirs de champs libres et de nuits sans lampadaire. La ferme, elle, tenait encore debout, mais ce n'était plus qu'un bastion assiégé, une île recroquevillée au milieu d'un océan de modernité sans âme. Samuel, jour après jour, se battait contre le vent, contre l'usure, contre le silence. Les bêtes diminuaient, les récoltes aussi, l'électricité était parfois coupée faute de paiement. Certains soirs, assis seul à sa table, il fixait la vieille photo jaunie où il posait, enfant, aux côtés d'Adrien, et il se demandait à quel moment tout avait basculé. Était-ce inévitable? Était-ce inscrit dans leur sang, dans l'injustice même de leur naissance? La colère ne l'avait pas quitté. Elle avait simplement changé de visage, durci, s'était enracinée au fond de lui comme une ronce indestructible. Samuel n'était pas un homme prompt à parler, encore moins à pardonner. Alors il attendit. Longtemps, 3 hivers pour être exact. 3 années durant lesquelles il plia l'échine sans un mot, cachant son amertume sous une façade impassible. Il entendait parfois des rumeurs. Adrien prospérait, là-bas, dans une ville côtière. Il avait ouvert un bar, puis 2. Il roulait en cabriolet, il se pavanait sur les plages, il séduisait les touristes et dilapidait sans scrupule l'argent volé. Samuel, lui, réparait ses outils avec du fil de fer, mangeait ses œufs en silence, et caressait l'idée froide d'une revanche. Le jour où il prit la route, le ciel était bas, menaçant, couleur de cendre. Samuel avait préparé son départ comme on prépare un enterrement, avec lenteur, avec soin, avec une gravité silencieuse. Il enfila sa vieille veste élimée, glissa dans sa poche un couteau dont la lame avait été aiguisée jusqu'à devenir translucide, et monta dans son vieux pick-up, celui dont le moteur crachotait mais ne renonçait jamais. La route était longue jusqu'à la mer, mais Samuel n'avait pas peur du temps. Il avait passé toute sa vie à attendre. La ville était bruyante, éclatante, sale d'une saleté qui ne se lave plus. Les gens erraient comme des poissons aveugles, leurs regards vidés par le vacarme et les lumières artificielles. Samuel, perdu dans ce labyrinthe, chercha longtemps avant de trouver. Le premier bar d'Adrien s'appelait Le Vieux Rêve, ironie cruelle. Une façade blanche, des néons criards, de la musique crachée par des enceintes trop vieilles. Samuel resta un moment sur le trottoir, les poings serrés dans les poches, son cœur cognant lentement comme un tambour funèbre. Puis il poussa la porte. À l'intérieur, l'air sentait l'alcool rassis et la sueur. Quelques clients somnolaient devant leur bière, les yeux éteints. Derrière le comptoir, riant avec une serveuse, il était là. Adrien. Plus gros, plus rougeau qu'autrefois, mais toujours avec ce sourire insolent, ce regard de gosse jamais puni. Samuel sentit sa gorge se nouer. Un instant, tout vacilla, les années, les chants, les parties de pêche, les promesses murmurées à la nuit tombée. Mais la colère, vieil ami fidèle, le rattrapa avant qu'il ne chancelle. Adrien le vit alors. Son sourire se figea, juste un battement de cils, avant de revenir plus éclatant, plus provocateur. Samuel. Eh ben ça alors. Mon vieux frère, qu'est-ce que tu fiches ici? Cria-t-il en écartant les bras comme pour une étreinte. Samuel ne bougea pas. Le silence tomba sur la salle, lourd comme une chape de plomb. Samuel avança pas à pas. Jusqu'au comptoir, il s'arrêta à 1 mètre de son frère. Il le regarda dans les yeux puis, d'une voix basse, presque douce, il murmura « Rends-moi ce que tu m'as volé ». Adrien éclata de rire, un rire qui résonna faux entre les murs écaillés. « Volé? T'exagères toujours, samedi. T'étais bien content que je me casse un. C'était qu'un peu de terre. Une poignée de cailloux. T'as pas su t'adapter, c'est tout. » Sa voix suintait le mépris tranquille de ceux qui croient avoir gagné. Samuel sentit son pouce effleurer le manche du couteau dans sa poche. Il aurait pu, à cet instant, sortir la lame, l'enfoncer sous les côtes de ce traître, et tout aurait été terminé. Mais il se retint. La vengeance, il le savait, devait être plus fine, plus absolue. Il sourit un sourire froid, étranger même à lui-même, et il se pencha un peu plus. On va régler ça, Adrien, comme autrefois. Toi et moi. Une partie, une seule. Adrien cligna des yeux surpris. Samuel tendit une main sur la table. 2 verres apparurent remplis de rhum brun.
Le défi était lancé. Un vieux jeu d'enfance, qu'ils avaient inventé eux-mêmes, une éternité auparavant, boire sans faillir sans trahir. Le premier à vaciller, à montrer une faiblesse, perdait. Et cette fois, la mise serait tout, l'argent, le bar, la vie même. Adrien, grisé par sa suffisance, accepta bien sûr qu'il accepta. Il ne pouvait pas comprendre que Samuel, silencieux et tordu par la rage, n'était plus le même frère candide qu'il avait autrefois trahi. Les vers s'enchaînèrent, Adrien riait, au début, goguenard, moqueur. Puis son rire devint plus rauque. Ses paupières plus lourdes. Sa bouche plus pâteuse. Samuel, lui, buvait méthodiquement, chaque gorgée comme un clou planté dans le cercueil de son frère. Il tenait bon, porté par la colère, porté par la douleur. La salle semblait tourner autour d'eux, mais Samuel restait debout, solide comme la pierre. Quand Adrien s'effondra enfin, la tête heurtant le comptoir dans un bruit sourd, un silence absolu s'abattit sur la pièce. Les clients détournèrent les yeux. La serveuse recula d'un pas. Samuel resta un instant debout, immobile, savourant cette victoire amère. Puis, calmement, il s'approcha du corps inerte, fouilla les poches, trouva le trousseau de clés, le portefeuille, les papiers du bar. Tout ce qu'Adrien avait bâti sur les cendres de leur enfance. Il quitta la ville avant l'aube, sans se retourner.